Хадиша, тойларың құтты болсын. Бала шағаң көбейе берсін. Қалтаң долырға толсын. Аруақта жақсылық болсын. Тастарқаның тойға жайысын. Есенің жақсылық қасылсын. Көргенің бар тек қана Алла Тағала жақсылығын берсін. Апа, сізді бүгінгі туған күніңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сізге ең алдымен мықты денсаулық тілеймін. Апа, сіз осы әулеттің киесі, барлығымыздың ақылшымыз, шаңырағымыздың берекесін кіргізіп отырған асыл жансыз. Сондықтан да сізге ұзақ өмір, сарқылмас бақыт, ғажайып армандар тілеймін. Тек қана туған күнде емес, әр күн сайын мен сізге шын жүректен әлемнің бар асылын, жақсылығын, қуанышын, байлығын тілеймін. Шынайы бақыт иесі болуыңызға тілектеспін. Пайғамбар жасыңыз құтты болсын. Апа. Поздравляю свою любимую бабушку с днем рождения. Желаю крепкого здоровья, долгих-долгих лет жизни, сил, энергии, счастья, мира и добра. Пусть тебя всегда согревает тепло и забота близких людей. Большое спасибо тебе за твою любовь, поддержку и мудрый совет.